Une femme agonise près de son enfant pendant plus de 48 heures avant qu'on ne découvre son corps. Des automobilistes contournent un grave accident pressés de poursuivre leur route. Ces cas de non-assistance ne sont que la partie visible d'une profonde fracture sociale. Combien d'êtres autour de nous survivent dans une solitude invisible? Ils peuplent les rues et les demeures, croisent nos regards sans jamais vraiment être vus, même si on les regarde. Le lien social s'est distendu, rompu dans la diaphorie, remplacé par un individualisme qui a fait de la société une scène pitoyable. Nous vivions jadis dans la solidarité portée par un modèle communautaire où l'entraide n'était pas feinte. Ce monde s'est dissous sous les coups de boutoir des exodes trahis et de la course effrénée vers un devenir sous hypothèque ou une survie incertaine. Les villes utopiques et leurs réalités de précarité ont bouleversé nos rapports. Les fratries de sang et de sein se détestent cordialement et s'ignorent royalement, laissant béantes les failles de la coupure des ponts. Les héritages culturels, ces transmissions de valeurs, se cassent sous le béton des cités des inégalités, dans les ruelles trompeuses où se côtoient richesse ostentatoire et misère impudique, le chacun pour soi sans racines. Ces lieux deviennent des labyrinthes où l'on se perd en cherchant non plus son chemin, mais le sens même de l'existence. Et le véritable mal de notre époque pousse sur le terreau de l'égoïsme, de l'hypocrisie. Il a pour nom l'indifférence. Elle nous a rendus distants, insensibles à la souffrance muette d'autrui, sourds aux appels silencieux de détresse. Tout autour, tant de personnes suffoquent de la médisance gratuite, des fabulations sur des réseaux sociaux bilieux, les faisant sombrer dans le désespoir, pire, la déraison. Nous ne le découvrons qu'au moment du basculement tragique, la maladie mentale qui se déclare, le suicide, puis la mort. Alors seulement, nous réalisons ce que nous avons refusé de voir pour verser dans une crise lacrymale de circonstances. C'est de notre humanité que nous nous amputons chaque jour, sacrifice consenti sur l'autel de notre confort qui cache mal notre douce amère inhumanité, notre folie. This is the end.